doang lu kayak biji. Cakep juga mainan. Kagak gua sangka lu, Job. Tampang lu doang yang cekak, tapi lu jago main gitar. Dari lahir, Bang. Saya emang jago main gitar. Bagaimana kalau kita ngeband yuk? Kebetulan emang saya lagi nyari personil ini. Main band. Iya, personil hansip ujang Bukan kampung aja. anggok, main band. Ya, tapi senarnya kemana tuh lagi? Emang sengaja dihilangin, Bang. Kalau nggak gini saya nggak jago mainnya. Ngeles aja lu. Bisa begitu ya. Ben, lagi kenapa lu? Emang begitu lagunya kan itu dibilangin. Jadi begitu tuh dia tuh. Pasukan botak kayak ini orang. Gue kate juga ape, kagak ngerti gue bilangin. Gue bilang juga ape, sekarang elu rasain, mampus lo. Layang-layang terbang melayang jauh tinggi melayang-layang lagi disayang sedang disayang pergi jauh diambil orang. Gue kate juga ape, kagak ngerti gue bilangin. Gue bilang juga ape, sekarang elu rasain. Gue bilang jangan demenin, gue dah bilang jangan godain. Sekarang lu rasain, sekarang lu ditinggalin. Gue kate juga ape, kagak ngerti gue bilangin. Gue bilang juga ape, sekarang lu rasain. Kata ibu juga apa? Emang gua punya banter, udah bosan. Bilangin bosan. Emang udah tua kagak tahu diri. Ibarat